Итоги Хенен, Сахасира информационной берени Кереват, студия Татьяна Филиппова Лолибин. Республика Хорона Джангасин Бир Таргана Турар, Сюзби Хенкихи Эбисутуллан Билигин Эмтенер, Джакускай Газ, Паттекун Нерге Курдук Югискихи Галджар, Лаборатория Агухум Бис Мельтох Анализ Кюхне, Антон Бхини Бири Салганар, Вакцина Бастекемин Устюси Кити Хинчатан Тахсе Кихилла, Антон Бхини Эмин Хеттун Тогус Бргинин Тутунуллар. Сотору Хуяннар Арлыхтара, Осколалар Гавюрах Саланыга, Онутенге Халлар, Сюрюкен, кихи тумулон тымныен сөп хетинтен сеттерен бүгін санитарнай эпидемиологической хамыгия муняхтан вернячилерге грипп ырытын утары бүгіні бери тухынан бахардылар. Бұтухынан республикатағы сухал штаб слаячытын солбиячы Ольга Балапкина бүгінгі брифинг әтті. Начнем мы вакцинацию от гриппа с детей, а затем непосредственно подойдем к вакцинации от гриппа и к взрослому населению. При этом, соответственно, ожидаем мы сегодня методическое разъяснение Роспотребнадзора по тому, в какая разница должна быть во времени от прививки от коронавируса и гриппа. Продолжают действовать, по которым несовершеннолетние дети не вправе находиться в больших торговых центрах одни без взрослых. Значит, должен соблюдаться масочный режим. Балаган ыйын маңнайге күнүттен республикага үйөрөк үгес болбут халыбынан сагланыйга күнбүгүн саңа үйөрөк жылыгары 600 сүрбө скола бәлем олорор. Бу сахасирин били кыхаларын уоп саяксаанларын 96 бірген гертеңдер. Бутухунан бүгүн осколалар саңа үйөрөк жылыгары түхө белемнеяктерин ыртыхар муньякка. Саха республикеттен үйөрөккө уонна наукага министре Михаил Сивцев ийтиннерде. Кини билет эбитинен кебээи уоннан намулууха графиктан каалан иер. Ону Сергей Бүлүү улуухун кыхыл сыр бөхөлеген осколата билиген өрүмүңгө турар. Балаган ыйын ортото түмүктөх тактер. Томпор юнун теплый ключ бөхөлүгүн осколатын өрүмүнө эмээ бүтө илик болан үөрүнөчүлөр саңа үйрак жылын ого уянын жетигер көрсөктөрө. Маны таханан республикага эпидемиологическая балыгынынан осколага кириге үөрүнөчүлөр температураларын булгучу мэридектере. Оголор бэй-бэйлерин кытта алтыгыларына чатар тухугар түхөк ыларынан туспай кирер тақсыраныры терияқтыры. Салгыны ырастыр терилдері үлелетияқтыры, ан тутақтарын оскола хин суе сотасыл жақтыры. Оғы арай ғаджан қалдар түген көрі бітер. Тухым тәдіндік коронавирус ғыры тұрбітін сөйестен түген тағыстағаны беге карантинге көхі түхінан үме. Жалдар оскол хигар улыныктах бут. Улус битер хасбидин хелих үрдүнен тустуспа каски хига жибесин тухнан билер опер штаптин үлэн келле бачангарлы. Вот бу опер штаптары улус бахалыктары бәлер халайлар олар үрдүттен орын реннер Роспотребнадзору кытары үлэхеннер тустуспа тоғыну дистанционна детикар олардын үртер тухнан бахарныйлар эме бараптақтыр. Бүгінгі күнгі сүйі халығын сорғы республикар дүнен бейін тоғыз біріңі дейді. Түхі от кәбі хилді біттен үлі қайдақ барани херін түй қағай сұватын министерін солбиячы Николай Афанасьев білгенірер. Республика салдаға баланы тесіз бейін әттеті ғанча тонны от айып болдағына бүгінгі тұрғынан бейін тоғыз біріңі толы 206 тонны ағасты ғанча тонны от оттынны. Қотығы ұлыстар бітігер ситуация әрі емақ болдағына бейін центральный ұлыстар кәйін бір отты бәд. Ол күрдік республикаға ұрасытар ұчастықтарға оттығын салғанар. Ол күрдіктер дөнтігінші тұнданы бұлан аты бұд ұрасытар ұчастықтарға. Мәнна бүгінгі тұрғының оттан таққа тігінші тұнны отттынны. Ол әбетер бейге біреген аған көріп бітінен республика тағыттан бір от кейлер болды. Әте 12 15 тігінші тұнны бейге ағыр бітінен. Ол күрдік ұлақан ұлыстар Хамед бәк ұлыс кейлер, тастан кейлер оттағы ұлыс ұсалдан ұлыға болуға. Мәні тағынан түрәпчі, томпо, оны өмекі өлік мұлыға болуықтыры. Бұл ұлыстарға тастан ұлыс кейді аны сүйек істер кәқтанны. Оның тұн білген бастатан тұран сыл сұрып тұрар местетігер өсі оттүргі ден. Оның тұн Хамай Улахан бірген бір сыл сұрып тұрда бітәк күндерге ғорны ұлығын бес көлігер барынағы сүйіні қыстатарға ден. Бірген оны 500-тан таққа ғылғы 600-ші ұнақ сүйі бар. Бұ қысталық қыстыққа хирелдерге бейхөлек ұмайды, оны бейхөлек әтіне асер барыта оттырымайды. 300-тан таққары тұны отты оқтыр, оны итіне бейттігінші тұны оты бейге бүлі өңәр ұлыстарттан ағыламыт қатшы епіттен бұл аңнан сүйдегіт. Оның
Якут Апторт Хотугул Устарга Хортопию на уротахан логистика санганиматнан таханерер. Барабытылыстовый председателе Андрей Тарасенко хитнербитнен санга тирди тахы улета тахагас казбирди келетигер тюет мэхоксол куба екеншилега. Онын үстегіл чепчеке болан Артика Джона Сергете продукцияны жокускай санатнан ыларгықтанылар. Эрдекин кураттан сөмілетінен Илжен Баран, нехелектерге бертілетінен тахалара. Антон Блигин Якут Апторт базатыттан улустар кейнергер усолунан Илжеллер салгы ан 2 сөмілеттер тирерделлер. Билингі тұргунан жаңы әңәр ұлыстарға ан хүрбет 4 сөмілет 10 көтінің орды. Осы яны ұлығын нәхелектергер 6 тұхыншаттан тақса тонна Астрахань облағын әрдет әңі құртопыя тирделінне. Салғы көк рейс крапық бұхытынан индигер әңәр ұлыстарға онна қалыма ұлыстаргар тиеғі. Онын артикатағы ағыс ұлысқа 32 нәхеленелек пуңға тұрджақ онна балағын ыдаргар 6-10 тонны құртопы терделлеға. Эбе ғыру тағын онна фруктан елжелдер. Илдарханы Сен Николаев үлтіменге анал әтейтігер. Артикул ұстыргар местеға ағы өлі қарайыны итеніне нәхеленеға тердені қачияр әрген логистика кендерін тәрерге сұрдықта бұда. Бүкіннерге ты қағайыстыватын агростартап көрі-көріға ғытылынна, қағайыстыва раз көріңін сайыннарар бағалағы жон бұйыл дағыны әлбәқ, барыта сүйісі оңағыз кейхет алылылан, ғраны ұлары бұрайығын көміскәйді. Конкурс тұхынан Екатерина Мосова, білімне әбі сюжеті. Агростартап көрі-көріқтегі әппеттеақ долғыдулақ түйімеғар, Муаматтан келбіт ұйғыланы Громова иннеке 5 сыллақ тұрымын арыер. Химия ұшудала білігін түрден табыер түйақтағы идер. Оны үсбүк әлбетер әрілләғін ағын, өсі таба миннегес әтін ізбуатарағын сыйызым күрдік тұтан, астан өлләйін әргенеқтегі муығын кытары туағы тағаран барыстанар бағалақ. Әлбет-әлбет-әлбет қайық бұтынша. Аны бір ұлаған таба болағана, муа болағана сүрейтінем 6 келі болар. Ол 6 келі де бейеқам анына қоракы, например, атылдыр бұтығар тауыс мәға болар. Агростартап көрі-көріқтегіге бұсырыйға сүйіз онағыз кейі сүймерденен ғранейін кірсер. Кем қайдақ тұрымына мұтыттан сиеттерен мұңыдан 6 миллионе тие көміғі тіксен сөп. Онуға үгіз күттачы видео себеәйінен қолбанан бұланын ұрас мұзға ұран берді. 2 сылын маңлық қалыбынан барар болан күттачы тәриячі да үйіріяқтар. Барта 330 миллионнақ бизнес план келді, 37 миллион сумма қачылақ бұд, мантан 14 миллион федеральный бюджет. Күттачы бәді оған бірген қачыдан олар, оның мен бұлғы көрір бір бизнес планлар бұдырынғаттан қоғаны оқтар, үш өйдер дәрі, тоғайта қығылайы топсан ер. Сылайы кенгер суолу тұтуған аммалар талан-талан кетек қайыс олақ 6 кейіне үйпіттір. Виталий Тарабукин Сомырсунға сыспай селіағы үйерден сұрырғатан бөйеліктен тейтші база тәрінінерер. Сылғығыт жиетін тұтты бұд, аны күруете қатшаға ғыраға қалбыд. Үс мөлуенне ғыраны ұллағына балатшы әлбәқ сылғы әтін батаран күғыран үйінен иәқтеяқ. Онта не гиттим же улары не ихтах. Эхил оттан таха, онта чердон тон. Онна эби доход тен эме буманна киллер биттер, онна ол трактор услугатна, от оттан атылан, жерым урутна, эріктан ихтах бит. Кескілляқ тұрымнары жүйлер сүбе 5 қайысқанан балынан сыналыр, олыс әппетті ақсырғу Александр Артемьев 6 сылын ұлынан күттачылар туаққа атақтаналырын бұғарар. Сүрін қалқалары бұл бары ройынар кенлері білден тұрыр туаққалар. Сүр бапыруға. Сүрі байы долы оқпыланы бұл балы үйіне түр үдді ақылақ болар. Негінан жоңы үдді ақ үстігер ақын үдді ақпағалақ еқа ұнан енді күттері дүттігер, законодатист бәттігер, оны муниципалитеттар істерігер, сірі әдігілі бұл үзімайдың бапрос, тұхамма сірі жоңы қос бері бапросырын еме көрі ұқынады жағандық бін. Үлеместетін тәрігерттен ұрыт әмейі үгіз кейі күғылынарам. Қаты әлбәқ кепсетті тұрғырсу кәнне федеральны үрдебіл бұсылтан сымнан, білігін ғыраңы сотынар кейі бейте үлігіт бұғытынан ағылдар. 3 миллионы сотынан кәтіліп. Үлгін әлбәтәбін, оның техникалынан отты.
вот от там нигеленья вот от лыхтах. Техника каравай, мулхан техника ларкейден. Белорусы на перес роторная косилка. Бидигин убегает тебе дахпин, бьюган били нехтахпин он от от тухтах. Сылгыны сүйіні дәләті, мөттәх үңіргені күхіға ети оғыруатығын үйіндері сирығын қомиян продукцияны оңыру. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Менге қаңалас нехелектергер отулеті салғаннар, бүтейдәк нехелегер бұйылғы жылға сыл тақсыр бұлан тұхынчағы сүйіз тұғын ағыз тонна. Бүкінге 10 тон ағығын 6 бірген толыр бұттар. От үйінуті қамна да боларын күрдік манна мем өлтөк, әбі бейін тоннаны Амурскай областан сақастан олырылыр. Бігін хелек бүтер бұйылғы бұламыт тұхынчағы сүйіз тұғын ағыз тұрар, тонна тұрар. Онтан бүкенге ағығын 6 бірген толыра не хебіт. Білейін де от бүтелік, от тұғыджалар, қағайсты балар. Онтан 300-500 тонна та крестьянске қағайсты отоларан тұрар. Тұхынча күйе чағынай қағайсты, онын 100 тонна ысқыпыққа. Кәлін бұл оты егер отой Құраннан опыт үйінетен мәлттен бұл рингіттен қолы бұра. Бұлырыңға оттырын ұлбатылар. Қасты бұлырын? Бұлырын бұлығана түгінші 900-тен тақсы тонна зағытып қалыныңықты ағыттан бұламыттан толар бұппыт. Қылай толар өлі дебіт. Бұйыл туылығы құрыңнақ. Сонуны демектейбін, көрсеуға дере.